Ndabaramukije abakunzi ba Cobas TV, amakuru yanyu, muraho, meze neza? Kuri mikoro ni Tamara Anthony hamwe na Keri Keke niyubahwe. Behind camera ni Ibra Photograph Burundi, umwe abikora neza, amafoto meza, amavideo meza nkuko mubibona. Vraiment amafoto murabona ko cyabaye iyo video murabona ko isa neza vraiment. Abakunzi bacu, uno munsi turi mu minsi ya nyuma yo guheza umwaka. Umwaka uriko urahera, 2021, tukaba twinjira mu mwaka mushasha 2022. Twinjiye mu mwaka mushasha vuba cyane, umwaka mushasha uratangura. Tugomba dufate kano kanya tubashimira cyane ku bikorwa mwakoze, kuntu mwabanye natwe. Dushimire uwo uwo ari we wese yafashe akanya, uwo ari we wese yatoye umwanya wiwe akumviriza ibiganiro byacu n'umunota umwe gusa. Iwacu urakonta, iwacu ufite agaciro kanini cyane. Dufate umwanya dushimire uwo wese yafashe umwanya wo kulikinga ibikorwa byacu, akatwandikira na commentaire hajya munsi cyane, kuko murazi commentaire zanyu ko tuzikorera ko buri gihe, buri munsi, kandi murabishima. Uko mubona bitagenze neza mubitubwire. Turi kumwe nacu, turabakunda cyane, kandi twifuza gukora ibyo mwebwe mushaka, ibyo mwebwe mwifuza, ibibabera mwebwe nibyo dushaka gukorerako kugira ngo mukomeze kunezererwa ibiganiro byacu cyane. Ama turabaryohera, ndibaza kumenga ngo mubinginga cane, je ndazi ko dusanzwe tubaryohera, ntubizi none? Ndiko ndabashimira reka. Mes chers amis, ndabakunda cane kandi turabaryohera. Ndibaza nta vyinshi vyo kuvuga ngaho ye, gusa 2021 nibaza ko yagenze neza kuri twese. Abo bitagenze neza nabo bihangane. Je de ma part, je mbona yagenze neza. Maze umwanya mutoya ngaho muri Ecobus TV, ariko si muto cyane kuko ndi muto, sindi gito. En tout cas ibikorwa narabikoze, narakoze uko nshobora kugira ngerageze kubaryohera ku matwi, ku maso, byose. Akunze atabikoze neza, babye ni muri commentaire nimba bikoze nabi. Comment yajyaye mubikorereko. Nawe ushobora kubabwira 2021 mbeho nawe yagenze gute buriya, bwira ko babwira. Yagiye yagenze neza vraiment. Ndashima gusa commentaire zabaye nke vraiment, murabe mwongeze. Kandi ikindi kintu na share ni nke cyane. Mugerageze mwongeze ingufu kugira ngo mukomeze kurutera intege, natwe dukomeze kunezerwa nyene, bigende neza. 2020 vuga icyo uzanye ke. Je muri 2022 nje gusumvya ingufu hahandi zimwe kurya mwahora mumbona, siko ngiye kuza. Ngiye kuba update cyane kurusha uko mubizi. Ubu akantu kose ko muri Byari ibyo urumva uzanye. Ubu uye Buja Flavor yose ndayifise uko. So gerageza ngira abe recherche ishoboka, mbe update ku buryo ata kintu mumburana. Vraiment ndabakunda, ndashaka ko tugumana, duteramane ku munsi ku yundi. Rero 2021 ikintu coba carakubabaje muri entertainment ni iki? Ubu mu bu youtubeze bwawe, ikintu wowe coba carakubabaje? Ki hari abantu banyimye ibiganiro vraiment, kandi ndabasaba babimpe. Basaba iki? Basaba ibiganiro? Jewe ikintu Babinyimye, ndabasaba. Ari abantu batwimye time vraiment, je ndabasabira ku Mana ahubwo abantu baba baradufashe nabi. Oya, babiduhe, nta kindi. Abantu badufata nabi nyene, sha ukuntu nyene murabizi namwe. Gusa bikebuke guys, abantu batwimye nk'ibiganiro muri 2022. Ni mu mwaka mushaje, ndizera ko mugiye kubiduha nyene ku mwanya uko tubibasaba. Ngira muzotwigorera mu bidu ko natwe turigora, reka dukoresha ama energy. We harya wibaza mu Keka nereka kukiguhana ubushake bwiwe, ashobora kukwima cyangwa kukiguha. Je nasavye nari sinategetse, muranyumva? Abantu banyimye ibiganiro, please, 2022 turinjiye mu wundi mwaka, ndabibasavye bugira kandi mbe bavuga ngo umusezi aca bugufi, ndaciye bugufi, ndabibasavye bugira kandi. Keka niko baca bugufi. Iyo kandi fukame hasi. Mumbabarire, nzofukame. Babyumvise kandi bazobikora. Gutyo ndabasaba kutambajije ikintu ubona umenga nticagenze neza cane. Keke cy'ishure. Ndabona je ikintu basaba, dufise ababone benshi, mes chers amis, ababone vraiment dufise benshi, mais kuronka ama views nkayo tuba twiteze ntayo turonka. Ikintu nibaza kidakorwa, amashare ntakorwa cane, turayabasavye nayo. Hama ikintu kijanye vraiment n'ababone ni benshi babaho ngaha mu gihugu. gihugu, abo hanze y'igihugu, muri benshi. Mais ngira baherutse kwiyabonesha gusa baca baragenda. Abayobozi ngira ntibabona amalinki. Amalinki we nibaza ko bayabona, waragize kariya kaboro kariya ko mu Kiswahili abonner, subscribe mu Congereza, barakagize canke ngira ntibagura amamega sha. N'abatari s'abonner nabo babikore. Abatagira s'abonner mubikore cane. Subscribe mu Cyongereza urazi bavuga. Babera nkaho niwe subscribe nuko nyene gataba. Subscribe nuko nyine babitoye. Nawe 2020 je narara gake gake muri India. Nawe mbwira we, uzobazanira iki muri 2020? Yo, 2020 ndabafitiye ibishasha byinshi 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 kandi byiza. Mwitegure, mwitegure, biraje by'ubwoko bwose kandi bijya nyine baryohera gusumvya ibindi. Nibyo ndabateguriye kandi muzonezerwa, ndabyizeye. Mukomeze mudukurikirana, mukurikirana ibiganiro byacu, turabakunda cyane. Intumbero ya kano kanya twafashe kwari kubipfuriza umwaka mushasha mwiza, kubipfuriza ibihe byiza, kubipfuriza imigisha yose. Ibyo mutishyuwe, imitwaro mwari mufite mutishyuwe muri uyu mwaka wa 2021, muze muyishyurwe yose muri mwaka wa 2022. Abakozi bose ba Ecobus TV turabipfurije umwaka mushasha mwiza. Twiho ugiye kuzana ibindi bintu bishasha, ugiye amafoto yacu tugiye kwaka nk'izuba. Turabakunda cyane, gumana natwe bakunzi bacu. Nabipfurije umwaka muhire mwiza, muze mugire umwaka mwiza wa 2022. Umuntu atarose ico yasavye muri 2021, ndamusabira ku Mana ngo azakironke, umwaka w'umwimbu mwiza, abatamenya mw'ishuri baze bamenye. Urumva umwe wese kubaka bubake. Ama mariage I command, ndayasavye Imana ivyumve, izi bibahe ibintu byose mwipfuza. Ndabibasabiye ku Mana, muze mubironke basha. Nukuri twese tuze dutere imbere. Ndabasabira gutera imbere muri ibi na biriya, abatagira ubuzi babugire, baburonke. Je ndabasengera vraiment, ndasenga, ndabakunda cyane. Twari dufashe akanya kugira tugane genre nyene ngene 2021 yagenze na ngene 22 tugiye kuyinjiramwo, tubipfuriza umwaka mwiza kuko turi abana beza. Murabizi, ntitwomarana umwaka wose tutabashimiye vraiment, kandi mwagumanye natwe. Muribaza nawe ivyo biriko bitokura. Turabakunda cyane rero. Gumane natwe, bye. Utarakora subscribe ayikore, siniyo byaje kwisabira like, share na comment. Ciao ciao, turabakunda cyane.